Bore da, good morning, Taiglydd Cymru, Jeff yn siarad, sut ydych helpu? Yn Tai Gogledd Cymru, da ni'n darparu llety cyffredinol a llety a chefnogaeth. Y tîmau sy'n darparu llety a chefnogaeth ydy'r tîm arwasgar. Mae'r tîm hefo 43 uned wedi ei wasgaru o gwmpas yng Ngwynedd ac yn darparu llety a chefnogaeth mwyn symud defnyddwyr ymlaen i fyw yn annibynnol. Yn Fangor mae gennym ni 2 hostal, Pendinas a Santes Fair. Mae'r 2 yn darparu llety a chefnogaeth ac yn dysgu sgiliau i'n defnyddwyr gwasanaeth i alluogi nhw symud ymlaen i'w cartrefi hunan ac i fyw yn annibynnol. Yn Santes Fair, da ni hefyd yn rhoi gwasanaeth i'r rhai sy'n cysgu ar y stryd. Da ni'n darparu prydau poeth a diodydd drwy'r dydd ac efalla na dyma'r unig adag y fyddan nhw yn derbyn pryd poeth. Mae ganddyn ni hefyd tîm allgymorth ac ail sefydlu sydd yn gweithio gyda'r rhai sy'n cysgu ar y stryd, yn rhoi cyngor ar materion sy'n ymwneud efo tai. Da ni'n cyfeirio nhw ymlaen i'r hosteli ac hefyd yn ceisio symud nhw ymlaen i'w llety eu hunan iddynt fod yn gallu byw yn y gymuned. Yn Tai Gogledd Cymru mae ganddo'n tîm sy'n ofnadwy o weithgar ac bob tro'n barod i roid i gorau ar gyfer defnyddwyr gwasanaeth. Sydyn nhw byth yn beirniadu na rhaid unrhyw rhagfar yn erbyn unrhyw ddefnyddwyr gwasanaeth. Rydym yn barod iawn i drin pob yr un fath a rhoi digon o gefnogaeth mwyn symud nhw ymlaen i fyw yn annibynnol a gobeithio fod yn rhan o'r gymuned a byw bywyd hapus.